គឺបរៀនលេងហ្គេមអត់បរៀននេះនិយាយមកឡាយមកអត់មានកុហកមួយដាច់គេអរស៊ីអត់ជាកុហកហើយគឺស្អីក៏អាចសួរបានដែរលើកឡើងបរៀនលេងហ្គេមមួយក៏អត់ហ្មងរៀនលេងខ្លួនឯងអាណាទៅបរៀនលេងហ្គេមហ៎ហ្គេមចុចលេងមានមួយខ្លះលេងឆ្លងវគ្គណាកើតថតមកប៉ុសឲ្យសួរខ្ញុំអាហ្នឹងគេលេងរបៀបម៉េចចាប់បានអាឯងស្ដាច់ហ្គេមមកទៅមានបើកសាលាបរៀនហ្មងយើងដឹងស្រាប់ហើយហ្គេមគឺធម្មតាដូចខ្ញុំអីក៏មិនដែរមានអាណាគេបរៀនលេងលេងឈ្នះរហូតឈ្នះទៅមើល YouTube ហ៎តែមើល YouTube អន់ណាស់មនុស្សអូដល់ប្រញ្ញាអាណាទៅបរៀនលេងហ្គេមវគ្គនេះគេដើរមិនគេវាយមិនឲ្យឈ្នះមានអាណាទៅធ្វើចឹងមានតាគេលេងជា walk through ជា gameplay នៅក្នុង YouTube ហើយយើងមើលតាមហ្នឹងទៅគេមិនមែនចង់បរៀនទេពួកអាហ្នឹងគឺវាលេងឲ្យយើងមើលតែហ្មងហើយវាយក view គិតចេញជាលុយអញ្ចឹងមកថាឲ្យវាបរៀនថាអូអានេះឆ្លងចេះឆ្លងចេះវាមិនបានទៅបរៀនទេអានេះវាធ្វើតែ YouTube ធ្វើយកលុយដាស់ត្រូវអត់ហើយដែរឃើញមានសាលាបរៀនវគ្គបរៀនលេងហ្គេមវាអត់មានទេហ្គេមវាចេញថ្មីរហូតវាជាប្រាជ្ញាបើថាឲ្យប្រាប់កលឹះកន្លែងហ្នឹងឧទាហរណ៍ថាប្រាប់កលឹះកន្លែងហ្នឹងមួយទៀតយើងឆ្លងពីអវៈហ្នឹងបន្តិចយើងយកវគ្គមួយទៀតកលឹះយន់មួយទៀតគេហាត់ខ្វែងមួយទៀតរបងប្រាជ្ញាយើងទៀតអាណាទៅប្រាប់អស់អញ្ចឹងអាហ្នឹងវាស៊ីសងលើនេះយើងទេតែបើមានវគ្គបរៀនកាត់វីដេអូកាត់រូបភាព design អាហ្នឹងមានដោយសារអាហ្នឹងវាតដែលតដែលវាអត់ថ្មីតែបើហ្គេមថ្មីរហូតហ៎ហៅបើហ្គេមអាណាទៅបរៀនលេងមិនខ្ចីបរៀនទៅបរៀនមកជីវិតអឺអាហ្គេមចេញថ្មីរហូតកលឹះជន់ខុសនេះរហូតមកវាដល់មកម៉ែដល់កលឹះវាស៊ីសងលើពួកអ្នកផលិតហ្គេមវានឹកឃើញខ្វេះនេះខ្វេះនោះដាក់ឲ្យយើងដោះបសាវាចោលម្រាយអាមានខ្ញុំមានយូរយូរមានម្ដងនេះមិនសោះជាមានទេម៉ូតែស៊ូរឿងហ្គេមម៉ូនេះឆ្លងវគ្គហ្នឹងអាផុតនេះស៊ូខ្ញុំលេងមិនអឺចោលបាត់អត់និយាយប្រាប់ត្រង់ហ្មងថាអត់បរៀនខឹងអីខឹងខ្ញុំអត់បរៀនលេងហ្គេមផងដងតែប៉ុណ្ណឹងអាហ្នឹងយើងចុចដៃវាចូលក្នុងយេហើយលើកកោះឡើងលើយេហ្នឹងហើយតោះលើកហ្នឹងតែអូខេត្រឡប់វាត្រឡប់មកបាក់បោកបោកមកហ្នឹងអូខេតោះហូតចេញមកប្រែដែរកាន់តែជាប់ហ៎កាន់តែជាប់ហូតចេញឲ្យជាប់ឲ្យជាប់អូខេបាយទៅប្រែដែរមិនបាច់បាយមកដាច់ហ្គេមនឹងកាន់តែជាប់ហ្នឹងមួយមួយតិចតិចអូខេតោះដាក់ចុះក្រោមថ្នមថ្នមហើយកាន់បើកឲ្យចាំកដាលឲ្យចាំកដាលកុំកាន់ចំហៀងនឹងទៅលើបានមកអូខេតោះតេះថ្មីបើកអត់ចេញហ្នឹងហើយអាហ្នឹងគឺថ្មីចេញពីរោងចក្រអញ្ចឹងដោតឆ្នាំងសាក់ប៉ាឆោតមួយហើយចាំផ្លែតចាំតិចនឹងឲ្យចាំតិច TBL ឥឡូវចានឥឡូវនៅហ្នឹងឡឹមតិចតិចអូខេបើប៉ុណ្ណឹងអាចបើកចេញចុចតែមួយម្ដងឯងហើយឲ្យខ្លាំងមកចេញគេហ៎ធម្មតាវាយើងដោតភ្លាមចេញភ្លើងក្រហមភ្លាមចុចភ្លើងវាអត់ចេញចាំបន្តិច4 5វិនាទីអីយើងអាចចុចបើកមកចេញហ្មងតែម្ដងអត់អីប្រហែលអាចអង្គុយលេងបានហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអានេះគឺជាការ live បើកប្រអប់ laptop Asus ROG G713RC តម្លៃគឺ999អូខេអាហ្នឹងគឺ live unbox រាប់លេងអស់ហើយម៉ា ROG គឺវាលក់ដាច់ជាងគេហើយបាទຕົ້ມម៉ារយៈក្រោយហ្នឹងគឺវារៀងស្ងាត់ដោយសារហេតុអីអាម្ដាយផ្សេងផ្សេងវាយវាខ្លាំងពេកបាទប្រភពប្រះធ្វើបាបវាទៅឲ្យម៉ូអត់ទៅទិញឲ្យម៉ូយូយូមកទិញម្ដងហ្នឹងហើយបើពីមុនបានក៏ក្រើកហ្មងបាទយកមកច្រើនណាយកមកច្រើនណាបាទអត់ហ៊ាននិយាយពីចំនួននេះដឹងឲ្យយកមកច្រើនហ្មងយកមកច្រើនណាអូលក់ដាច់រាល់ថ្ងៃតែមករយៈក្រោយនេះគឺវាងបាក់ហើយដោយសារម្ដាយផ្សេងផ្សេងគឺបាច់ចោះរំលាយផងឲ្យផងប្រឡងប្រជែងគ្នាប្រកាប់ប្រចាក់អញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យជន់អាម្ដាយនេះឡើងចង់លិចបាទយូរម៉ួយទិញម្នាក់យូរម៉ួយទិញម្នាក់ទេតោះម៉ួយស្រឡាញ់ពីររៀងបាទស្រឡាញ់រៀងបាទគាត់មកគឺគាត់រកG17 ហ្មងហ្នឹងហើយស្រឡាញ់រៀងពួកអានេះបាទគាត់ទិញហ្នឹងហើយម៉ួយឥឡូវឬគាត់
nhưng tan đá nó môi lỡ đi mấy bọc do ta cầm lãng ắt sâu chỉ mưa rụ riêng mấy cái lỡ nè khó bị mốt nè môi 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 mau này bọc do âm ai sai rồi âm ai sai nên bầm bay nói bầm bay bùa nói với mau như vậy bị khăng choi mày khăng chưa anh đi pi bay đong ấy nó bay đong ấy nó trong mà non kia bọc do âm ai sai à thu thu thay à việc đau ta lơ cầm lãng á đau lơ rụ riêng á chúng tôi môi sờ lại như riêng mình môi giờ này anh ấy hụt hiện viết cứ sát và bà phê oxy à mà oxy đang ớt cứ anh ấy cho định môi á đầy lụa đặt trên kê bằng phật và lụa đặt khăn này à chi bằng phơ rồi đập bay oxy này anh ấy nhờ lụa tăng pì nam pì po một pì và một pì pì cứ à ớt ớt nè ớt ớt đi phong khủ nè anh ấy cứ pì po một pì pì á hai viên lau là hốt đỏ lau té viên để xa rụt riêng nên đá tay viết đô xi bị dữ á bà xì bìu này cứ nên chăn pi pom mà phải bầy bà nè để tên xì bìu pi pom phải pi môn môn nó cứ xì bìu đó là nắng đề xì bìu này áp để nên chăn pi pom mà phải bầy nhưng bị chẹt môi hai tay rụt riêng cứ đôi áp mà phải pi bay bật mong cứ ăn miếng đồ rụt riêng đề nè ngay su o chi chi bấm pa rồi đập bay o si tay lại cứ buồn nói cay buồn xì bìu cứ rise and when học bấm bay son son e nè ngay học bấm bay son son e nó cứ nên chăn pi pom phải bầy á hay ram bấm bảy chi âm thu phe mà đập pi chi hay bây giờ cứ o thì sam ha bốn chi càng đậm bảy ít phe ram mà rồi sai buồn hơn smart càng nghĩa design cắt to render lên game của bài giang là ớt cứ vui bài là ớt tại mà đó hay tình này là dạ pe rồi đập pi chấm sai window software game nhưng free mà pe mong bà hay software cam thi free là hốt đó bây giờ hay software cam thi cứ free là hốt môi thời càng ấy còn miên đá hay do mà tao lãng mà không hiểu luôn ai lại việc khôi việc của bạn nhưng phải tạm khỏi cứ nhưng của bạn nè mỗi khi tập về lý chi mà lại sẽ đại game tập ban nắng đây kèm nắng cứ nhom free ao ắt cất lôi cất cãi tê nắng ngày hay roam môi để miếng bánh hay đằng áo môi ai chạy cho tê lê cả ráng nhom to mỏng cứ sâu nằm pal một hai môi đầm pal đầm pal nay miếng bánh hay ai cả đó có ai chạy cho tê lê cả ráng nắng ban đây lực lên ca phải lên lên game bạch suối lên luôn này từ này chỉ mỗi sẽ đại window lại nhóm cứ đa số luôn á đại window nó lại sẽ đại game cứ ai support chỉ mỗi đường game mỗi đường cam thì tại mà đo chỉ mỗi switch và cam tam online mà đo te ngay khỏi môi thời ca luôn cứ nhóm từ tua tinh với tiền hay môi để tinh ngày ni tầng á nhóm miền ca pa pơ cho mà đây ha chồng không mẹ này đặt này ngày ni môi để tinh laptop ai nó lại sẽ đại game nông miên ca pa pơi trên che anh che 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 đôi nhắm phong pin sao mà chẳng cứ miên ca pa pơi là biếng chẳng sao mà nhắm bật chẳng môi thời ca tên là thọ ấy để cua sam đái lôi nắng dương che viên dễ thoáng viên ca đại sang nó không lại để xúc cứ việc khó cho bạn chẳng đôi nhắm phong chẳng dương vô bạn dễ chơi mai rồi mai bây giờ chăng ta dễ đấy à ta nó không like số đó bị dễ cho ăn cái bài xăm phết đó nghe bộ à ăn cái bên này nó bị chăm đại game đó nghe hay viên arika tư nó ta vì arika ta ăn cá nhóm mà ta bôn cho bà đòi anh cho ăn cá đây nhóm tạm bất nhóm chăng ta dễ em đó anh chăng ở đây cứ miên a lên nó khao mà cả play tục liệu hát pran bà này tục hát pran á ai nó khao kế thèm ta ai đi đời nhóm thèm đó khao đi bà thèm ai thèm khao này tục môi liệt hát pran đời xa nhóm kết cu đó môi nè về đã lên ta game tới vì áp ban và chênh cầm lãng bố là cam và chênh như và chênh ấy thôi ai sắp hiếp vì trô trôm anh chẳng chạc ngọp anh chẳng nhóm đại ai môi cả ai mà chốt đi xem hẹp ai môi hát pran tới và chênh cầm lãng bố là cam chênh như và chênh ấy chẳng tới ô sọc của phiệp là ô dụ quê nha phải hả đơ nâng ngay này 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 nè nâng ngay ai mà có play mong thì chết lên ai vậy nhóm ai bỏ xe nhóm miên bỏ thông bay mà mùi tia này anh chân ở đây cứ cắt bà cắt USB OGB sẵn sàng sàng phải chạy mùi tờ nọp mai tôi tờ nọp mai thông tắt chu cái chất screen đọc bằng bằng in là ô bà chạy hào hay flash học buôn chi cho mùi nâng tầng hạt hôm laptop ai mai cái tab xịn nó không kẹ và là ngay game môi pi pong bè mỏi vậy đó like cho bạn lên game của bạn thấy ấy thế đó vậy đó ta nát sọc của phim lo sầm nang lo thằng